Shvngbe svng pà mvrà bǿì we pèmènvm chvngmaq dèni nø Pvlv̀m Bú myuqne svng yoq jv̀gwìn wang shǿngkung mvrìng kaq svng tuq bǿshà. Vrúm vsà rvgaq kèní dì ráì we shvrúngshú wájàò rì, màmà rì, dvgda shàshà maq rì, shvrá rvmrvng rì kaq svng tiqní kaq angmaqí tvwv̀nshì gùng yv́ng lú nò we dang røt nø tvtit tvle we wàlv́m íe. Tá nø nònggùn lushìlv́m wàí. မင်္ဂလာပါရှင်။ ကျမနာမည်ကတော့ မေရီကျော်ဖြစ်ပါတယ်။ ကျမကတော့ မြစ်ကြီးနားမြို့ စတာပူရပ်ကွက်ကပါရှင်။ အခုဒီ ခေါင်လန်ဖူးမြို့နယ် ရှင်းခေါင်ဒေသကို လာရောက်တဲ့အချိန်မှာ ကျမကတော့ volunteer nurse အနေနဲ့ လာရောက်ပြီးတော့မှ ဆက်ကပ်တာဖြစ်ပါတယ်။ ကျမအနေနဲ့ပေါ့နော် ဒီရှင်းခေါင်ဒေသကို ရောက်ရတဲ့ ရည်ရွယ်ချက်ကကျတော့ ဒီဒေသက ဘယ်လောက်တောင်လှပတယ်၊ ဘယ်လိုမျိုးရှိတယ်၊ ဘယ်လိုမျိုး ခက်ခဲကြမ်းတမ်းတယ်ဆိုတဲ့ အတွေ့အကြုံအသစ်တွေကို အဓိကလိုချင်လို့ ရောက်လာရတာဖြစ်ပါတယ်။ ပြီးလို့ရှိရင် ဒီကိုမလာခင်တုန်းကတော့ပေါ့နော် ဒီကိုရောက်လာဖို့အတွက်ကတော့ တပတ်ကျော်ကျော် ကြာပါတယ်။ မြစ်ကြီးနားကနေ ရှင်းခေါင်ဒေသကို ရောက်ဖို့အတွက်ကကျတော့ပေါ့နော် ဒီကိုမလာခင်က ဘယ်လိုမျိုးခံစားရလဲဆိုတော့ ဘယ်လောက်တောင်ခက်ခဲမလဲပေါ့နော်။ ပြီးလို့ရှိရင် ကိုယ်ဒီခရီးလမ်းကို လျှောက်များလျှောက်နိုင်ပါ့မလားပေါ့။ ပြီးလို့ရှိရင် ဘယ်လိုမျိုးအခက်အခဲ အတွေ့အကြုံအသစ်တွေရမလဲဆိုတဲ့အရာတွေနဲ့ အနည်းငယ်တော့ စိတ်ဖိစီးမှုတွေရှိတယ်။ ကိုယ့်ရဲ့ အတွေ့အကြုံအသစ်တွေအတွက်လည်း ရင်ခုန်မိတယ်ပေါ့နော်။ အဲ့မျိုးခံစားချက်တွေရှိပါတယ်။ ပြီးလို့ရှိရင် ဒီရှင်းခေါင်ဒေသ ဒီလိုမျိုးရေခဲတောင်တွေ ဒီလိုမျိုးနှင်းတွေကိုမြင်တဲ့အချိန်မှာတော့ တကယ်ကို ကိုယ့်ရဲ့အတွေ့အကြုံအသစ် ကိုယ်မျှော်လင့်ထားတာထက် ပိုပြီးတော့မှ ကောင်းမွန်တဲ့အတွေ့အကြုံသစ်တွေကို ရပါတယ်။ ပြီးလို့ရှိရင် ဒီဒေသမှာ ဒီလိုမျိုးရပ်တည်နေနိုင်တဲ့လူတွေကို ကြည့်ခြင်းအားဖြင့်လည်း ကိုယ့်ရဲ့စိတ်ဓာတ်ကျတဲ့အရာတွေလည်း ပိုပြီးတော့မှလည်း သက်သာစေတယ်။ သူတို့တောင် ဒီလိုရပ်တည်နိုင်တာ ကိုယ်က ဘာဖြစ်လို့မရပ်တည်နိုင်စရာအကြောင်းရှိမလဲပေါ့နော်။ အဲ့မျိုးတွေလည်း ခံယူချက်တွေလည်း ပိုပြင်းထန်လာတယ်။ အဲ့လိုမျိုး မလာခင်နဲ့လာခင်ရဲ့ ကွာခြားချက်ကတော့ အရမ်းကိုကြီးမားပါတယ်။ အရမ်းကို ပိုက်ဆံနဲ့ဝယ်ယူလို့မရတဲ့ အတွေ့အကြုံအသစ်တစ်ခုအနေနဲ့ ရရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့လည်း ဘုရားခင်ကို ကျေးဇူးတင်တယ်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ Gwìpyo rá gaq ló, kàì gvbù gvra jv̀n, kàì gwìpyo jv̀n rá shàì. Ngàí nv́m mìng gø, jàò Polú Mbàu Zàulàn ngò ré, shvngdø vne, Wudàò gaq gø, ngà dòng vne ré. Yaq jv́m dvnàì gvnwà upchàò ré. Rvngè yaq ndàì gø, Shingkong gønrà, Kèmbùm gàò gø tù dòng ngà. Ndai gønrà dètù lv̀m gø vne, mvchínà shvdò gønwàng, Budàò jàò gønwàng gø na, ndai cø̀mproq kvràn mvgá dèe, mvliq kaq má rv́m mvdai, mvmai kaq má rv́m rv́m na, mìwà mvdv̀n dèe, mùgá jìrì mvgá dèe, ndai, cúyà kukv́ng e, shvrà kùnv́ng vjv́ng gø, Konglamphung Muklum, gø, gøwàng taq dè, gønwàng taq dè ré, dè gø na, Zàngyoq, gønrà we vne, jàò gønwàng nan gø we, lvmàng dè, sàlòng dè dè, ndai, Kèmbùm gønrà dè tù ré. Rvngè dèní, vne, ndai, Kèmbùm gønrà, ndai mung, vne, Buga gønrà na, gvray nan, gønrà tiq gø, zòm taq tiq gø, wìpyo tiq gø, gvray svng pv́n na, zòm taq tiq gø, gønrà, gvray rvt na, ndai, gønrà dè tù mvrvngè, vne, Buga gønrà gø, mvnu dan zòm taq gø, shø̀m saq e, munggan taq e, kyaq tiq gø, kaq san ni pè e, ndai zun dè gø na, lù la na, mvsha lo lo, ngà mù ngà màì ré, ngù pè ma, kàmsha lù gø ré, rvt na ndai, Zàngyoq jàò gønwàng nan, podvdvm rvngè, vne, ndai Buga gønrà dè, vne shvning, king gvbà ku, mun ku na, ndai lvm ku na, vne, mbòng myúshà ni mvdaq, vne, Buga mvshà ni, nòng nòng myúshà ni yv́ng, ndai ku na, krv̀n yuq wa, ngù pè ma, vne, jèlú màì ngà e, rvjv̀ng ndai gø, Zàngyoq, jàò gønwàng gø na ndai, Kèmbùm ndai ni má kra gø, Zàngyoq jàò gønwàng taq gø lv́m zàì. Gvray svng a jejú teq mvtut na ndai gønrà gø vne, mvkv̀m shv́m ku na mung, vne Buga gønrà, myúshà gvgà má kra, rvp ngà rvp rvp má kra, rvjvt glù bò na dvmung Gvray svng shvmv́n yà gø vne, shvgùn shvzà lv́m pè dèní gvray ngùipyo ku na ndai ndai Kèmbùm gø, tù na gvray ngùipyo ku na, kàmsha ku rvsè lo, Gvray svng yòng pè shvmv́n yà na, ngùipyo dèní lo. Yòng ngùipyo kàmjàng ngà wùlá. Ngàí na shvngá mìng jòmò, Dr. Jaku Wang ngà ré. Ngàí jòmò, Mijina wà na, ndai, yà jòmò, Shingkong wà tù dòng ré. Zàngyoq, jàò gønwàng nan, pò we taq, sà tù we, rvngà e. Ndai, Krumlam taq o, shong nan, China dìngnang mì jagùn pro ni gvdè ma vrùng ráy ni ngà dò dìng mò. Gvlàng gvlàng sànà mvdù ngù gø lún lúe. Dìng dèsó ni na lùsàm yò Gvray svng pè Gvray jejú dùm e. Wena dè krø̀mlv́m taq vsaqsaq yaya dvhù lvjàng yae we shvbìn shvtáy komiti ni ဆရာဆရာမ ni yòng teq vnè na mvnò mvnàng ni yòng pè mò. Gvray dvng svng taq jejú dùm e nò. Jejú màsè. Mìpyo kv́m jv̀ng ngàò gà nò. Yà ngà na shvga mìng gø mvmaq Julia nvng Seng re. Vmyú gø Gvdoq Dvpo vmyú re. Ngà shvra gø shvngàì bogá gø mvnmò deq na rv́ng ngàe. Yà dvnàì jògìn wvng gø gvm kvlip lvt gùn pàì tòng ngà mvmaq re. Yà na zvng ngàe. Zvng byoq jògìn wvng poq bø deq satu duk lung lu vmjò dvng zvng kra jejú pàsàì. Pyo ma gvy pyo e ya. Mvdú gvy kèn bùm deq dulu vmjò mòng na shvngà gvy dulu sèm jò. Dvng zvng kra jejú dùm sàì nvng gø na soqshvga dai vjò teq svra ni lit ngà svra ni yòng soqshvga teq mvrvn vnte dulu sèm jò. Gvy jejú pàsàì vnte gvnàì gø na vjò teq mvmaq ni kùngshá ni svra ni teq rvm gvy shì kùmsà lvt kèn bùm deq dulu na sàì we. Gvy jejú pàsàì. Rvwàng RVA Facebook page ba nyung rage tari ba rvpchai rvpchangri rvmbyo rvpchangri be te ba pamra wang o nga byung na sang yo seng no i. Ya tung ma ti kang me tung tu anyang i na me na tang sang yo ba e. Nyang Catholic pung ba de mi jogin wang chime nyung tok wet kang ba ya tung ba wa mali ba de mi. Jawrì mvmaqrì svrasvmaqrì zalirì bashà nyung kvmna tvkvng ba zvnvp yo nyung o wang me ya zvngyo jawgin wang me gø ya Vatican ba demi ya yungte vkangzi ya chøpmi ya Myenmung ga dene chasbu ung mvlai ya wajaw gvba wajaw kaung tu nvng wajaw rì nyung høq chøpmi ya tungba rashang ya nyung jawgin wang chime pura tvkvng ba ya tungba shigong mung zvngyo changgong rvzi mung ba ai nying rì be te gø shanøt yoam nying ze shanøng kun mar kun nying wang me jung gø nya gø shang o gø na ya de ya na ya tungba shingkong ba tuan rvzi ba nyung wa mali ya demi hø ari jaw rì namjo namchang rì be te nyung ya tungba se ya nying i wa me ya tung demi na kamera lok i wa me nyung zang yo jawgin wang tok dang wa nying ba me pang me yang gø nyung Asha nyung kwa yakaq ahang lam tvpat ra wa me nyung grem na lam ma gø nyung yin ta nying yo wa me